Semalam lu pulang jam berapa? Pulang jam berapa lu semalam? Lu budek ya? Gue lagi ngomong. Gak ada sopan santunnya lu ngomong sama yang tuaan. Gak lu dengerin. Ini gue lagi ngomong. Lu lihat nih, gue lagi ngomong, lu jawab. Selama ini kan lu hidup sama siapa? Gua yang biayain lu sekolah, makan semuanya. Lu tuh ngebebanin hidup gua, tau nggak? Gua nggak suka lu keluyuran tiap malam lu pulang. Lu juga kemarin gue denger-denger lu ngerokok, lu mabok. Terus aja kayak gitu, mau jadi apaan lu? Bocah wadon lu, pulang malam mulu, pulang malam lu. Jangan pikir lu gue diem aja di sini ya. Lu gua pantau. Semenjak orang tua kita nggak ada, siapa yang ngejagain lu? Gue takut lu rusak demi masa depan lu. Capek-capek gue ngurusin lu dari kemarin. Lu tuh gue liatin aja, lu makin kesini tuh lu semakin, lu tuh nggak bisa dibilangin, tau nggak? Lu tuh bener-bener, lu tuh apa sih mau lu? Mau jadi apa sih lu? Lu tuh wadon, lu nggak boleh kayak gitu. Lu harus mikirin nih masa depan lu, lu harus mikir. Gue capek. Lu gak usah pura-pura sedih, gak usah pura-pura sok nangis, gak bakal gue dengerin. Action. Udah, lu gak usah ngurusin hidup gue juga bisa tanpa lu. Gue juga gak mau dilahirin dari keluarga yang kayak gini, miskin, tau gak lu? Pergi aja lu yang jauh, gak usah pulang-pulang lagi lu, gak nyusahin hidup gue lagi. Pergi aja lu.